ទេសនិកជនជាទីស្នេហាកម្មវិធីព័ត៌មានថ្ងៃនេះរួមមានដំណឹងជាអាចបង្កើនសន្ទុះថ្មីក្នុងទំនាក់ទំនងរវាងវៀតណាមឥណ្ឌាសន្ធិសញ្ញាព្រំដែនដំណើរទស្សនកិច្ចថ្នាក់រដ្ឋនៅប្រទេសឥណ្ឌារបស់លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីថាមិនជិននិងគណៈប្រតិភូជាន់ខ្ពស់វៀតណាមបានបញ្ចប់ដោយល្អប្រសើរដំណើរទស្សនកិច្ចនេះមានអត្ថន័យយ៉ាងសំខាន់បង្កជាកម្លាំងថ្មីនិងបើកជាងទំព័រថ្មីប្រកបដោយភាពជាប្រកបមានភាពជ្រាលជ្រៅជាងនិងមានឱកាសច្រើនជាងក្នុងទំនាក់ទំនងវៀតណាមឥណ្ឌាលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ្វាមិនជីនថាក្នុងចំណោមថ្នាក់ដឹកនាំប្រទេសក្រៅដំបូងបង្អស់ដែលនាយករដ្ឋមន្ត្រីឥណ្ឌាលោកណារិនត្រាបូឌីអញ្ជើញទៅបំពេញទស្សនកិច្ចប្រទេសនេះហើយនេះជាដំណើរទស្សនកិច្ចប្រទេសឥណ្ឌាដំបូងបង្អស់របស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីវៀតណាមចាប់ពីពេលប្រទេសទាំងពីរបង្កើតទំនាក់ទំនងដៃគូយុទ្ធសាស្ត្រគ្រប់វិស័យកាលឆ្នាំ 2016លើពីក្របខ័ណ្ឌទំនាក់ទំនងការបរទេសធម្មតា ការទទួលស្វាគមន៍ប្រកបដោយភាពស្និទ្ធស្នាលនិងកក់ក្តៅរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីណារិនត្រាបូឌីលោកស្រីប្រធានាធិបតីត្រូពាឌីមូមូអនុប្រធានាធិបតីនិងជាប្រធានប្រឹក្សាភិបាលឥណ្ឌាលោកឈាឌីបដាហានខាចំពោះលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ្វាមិនជីននិងគណៈប្រតិភូជាន់ខ្ពស់វៀតណាមបានបង្ហាញដល់ការមើលសំខាន់ពិសេសរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំឥណ្ឌាចំពោះវៀតណាម ជាពិសេសក្នុងដំណើរទស្សនកិច្ចលើកនេះចំណងសាមគ្គីនិងមិត្តភាពដ៏ជ្រាលជ្រៅរវាងប្រទេសទាំងពីរកាន់តែបានអះអាងតាមរយៈនៃការចែករំលែកដែលបណ្ដាថ្នាក់ដឹកនាំនិងប្រជាជនឥណ្ឌាបានផ្ញើជូនដល់បក្សរដ្ឋនិងប្រជាជនវៀតណាមចំពោះមរណភាពរបស់លោកអគ្គលេខាបក្សវិញហ្វូចោមក្នុងពេលជួបចរចាសន្ទនាថ្នាក់ដឹកនាំប្រទេសទាំងពីរឯកច្ឆន្ទថានឹងបន្តការគោរពមើលសំខាន់រក្សា ពង្រឹងនិងបង្កើនទំនាក់ទំនងប្រពៃណីរវាងវៀតណាមជាមួយឥណ្ឌាក្នុងឋានៈជាមិត្តស្មោះសរទំនុកចិត្តគ្នាអាចផ្លាស់ប្ដូរប្រកាសស្មាគ្នាក្នុងរដ្ឋដំណាក់កាលប្រវត្តិសាស្ត្រក្នុងបច្ចុប្បន្ននិងពេលអនាគត ការជួបជជែកសន្ទនារវាងលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីជាមួយថ្នាក់ដឹកនាំឥណ្ឌាបានជួយអះអាងនូវមនោសញ្ចេតនាមិត្តភាពស្អិតល្មួតនិងទំនាក់ទំនងមិត្តភាពប្រពៃណីរឹងមាំរវាងប្រទេសទាំងពីរមានតាំងពីយូរអង្វែងក៏ដូចជាបង្ហាញនូវការមើលសំខាន់និងគាំទ្រគ្នាទៅវិញទៅមករវាងប្រទេសទាំងពីរ ដំណើរទស្សនកិច្ចឥណ្ឌារបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីហ្វាមិនជីនដោះស្រាយបានបណ្ដាបញ្ហាសារវ័នដោះស្រាយបានបណ្ដាបញ្ហាសារវ័ននិងបញ្ហាជាប់ជំពាក់ទាំងអស់ភាគីទាំងពីរឯកភាពថាពេលខាងមុខនឹងជំរុញឲ្យមានកិច្ចព្រមព្រៀងពាណិជ្ជកម្មសេរីទ្វេភាគីព្រមទាំងឯកភាពសហប្រតិបត្តិការក្នុងផ្នែកឧស្សាហកម្មសំខាន់ៗ យើងខ្ញុំត្រេកអរណាស់ពេលបានទទួលស្វាគមន៍នាយករដ្ឋមន្ត្រីវៀតណាមលោកហ្វាមិនជីនក្នុងក្រុមប្រឹក្សាបណ្ដាបញ្ហាសកលរបស់ឥណ្ឌាវៀតណាមជាដៃគូយ៉ាងសំខាន់ជាសសរស្តម្ភក្នុងគោលនយោបាយឆ្ពោះទៅទិសខាងកើតរបស់ឥណ្ឌាយើងខ្ញុំមានទំនាក់ទំនងដៃគូយុទ្ធសាស្ត្រគ្រប់វិស័យជាមួយវៀតណាមដូចជាទំនាក់ទំនងយ៉ាងសម្បូរបែបមិនគ្រាន់តែនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចប៉ុណ្ណោះទេគឺទាំងទំនាក់ទំនងរវាងប
គឺភាគីទាំងពីរបានលើកឡើងនៅសេចក្តីប្រកាសរួមអំពីការបង្កើនទំនាក់ទំនងដៃគូយុទ្ធសាស្ត្រគ្រប់វិស័យវៀតណាមឥណ្ឌានិងចុះហត្ថលេខាលើ9ឯកសារសហប្រតិបត្តិការក្នុងវិស័យជាច្រើនជាពិសេសលើកដូចរដ្ឋមន្ត្រីហ្វាមមិនជិននិងនាយករដ្ឋមន្ត្រីឥណ្ឌាលោកណារិនត្រាមូឌីនៅថ្នាក់ដឹកនាំប្រទេសឥណ្ឌាបានឯកច្ឆន្ទបង្កើនកិច្ចសហប្រតិបត្តិការរវាងប្រទេសទាំងពីរលើស្មារតី ជាងប្រាំយ៉ាងដូចគឺមានទំនុកចិត្តនយោបាយខ្ពស់ជាងមុនសហប្រតិបត្តិការការពារប្រទេសសន្តិសុខជ្រាលជ្រៅជាងសហប្រតិបត្តិការសេដ្ឋកិច្ចពាណិជ្ជកម្មវិនិយោគជាក់ស្ដែងនិងមានប្រសិទ្ធភាពជាងសហប្រតិបត្តិការក្នុងវិស័យវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានវានុវត្តន៍ទូលំទូលាយជាងកិច្ចសហប្រតិបត្តិការ ក្នុងវិស័យវប្បធម៌ទេសចរណ៍ទំនាក់ទំនងប្រជាជននិងតបភ្ជាប់ជិតស្និទ្ធជាងក្នុងពេលទស្សនកិច្ចប្រទេសឥណ្ឌា២ថ្ងៃ
lược được dự rộp bằng rơi phạm bình chính, miễn cầm bảo vị thị thuê ca chìa bằng tọa bằng tuộp. Đâm nát tất sản nạc cách Phật tế ảnh đi rộp bác lược được dự rộp bằng rơi phạm bình chính, nâng kỳ nạp Phật tế phụ trong khu vực Việt Nam, ban xâm rạch châu chế là ở Phật xa, xâm rạch nơi rô cô nào để bạn đã chênh. Đó là tập hợp chết này, chạy tọa ca chạp ảo rộm, nâng cốt bầm nào rộp bác Phật tế tiền bì. Đâm nào tất cả cách này chúm nuôi cầm lạc hỏi bản đá vi sai xã hạ bà thị bác ca bà bì nì nâng chúm rinh mua bản đá vi sai xã hạ bà thị bác ca thầm mây rươm chúm nãy bùng rừng nâng áp hiệu quả tìm nẹ tìm nó xa mạc kì xã hạ bà thị bác ca nâng bước tập hiệp Việt Nam ảnh đìa khai chia cà ta xa cam rươm chúm nãy ao xanh tập hiệp xa thê rập hiệp xã hạ bà thị bác ca nâng áp hiệu quả nâng đồng bàn nâng lơ tu trang bị phục lộp. Ngày tìm bì xây hàn nơi Hà Nội, bạn bậc xoắn đi bắt bốc sổ rộp mập hì bàm chân nắm cho hạt thả lệ khá lê cây bùm riêng ông bì bùm đánh nâng đọc bàm chân nắm đề ca cho hạt thả lệ khá lê bây ai kết xa kẹt tí chút ông bì bùm đánh đầy cố Việt Nam chân. Thả lệ mẹ tế khá nông xoắn đi bắt ní xoắn mạng mất lê vài trúng lê khá mạch châm bạc bà thiên kênh kết ca bà tế mạch châm bên chết thả. Các tế ca xây nhà bộng đến, nâng bây ai kết xa kết tử dụt, ấm bí bộng đến rùm miến, bí thi xa cổng nát nâng bọ bóng cô bộng đến, kết bộng bình ấm bí lạc khăn tí cạ cực cồng bộng đến, kết bộng bình ấm bí thuê chở rọc bộng đến, lạc khăn tí cạ cực cồng chở rọc bộng đến, mên át thân nế bảo vật tí xa thông thính, bên chấp xam xa bộng mối chân nằm cho chá, đâm bây bóng cơ bán phơi bộng đến, đòi miệng bóng cô bộng đến chết chấp bán lo, chia phơi ca nâng chê rập hiếp. Chuyện phía kỳ từng bí, cực cồng bồng đến, bác góp đôi bác sát tập hiếp, lời một lần thân cực rộp sát ở thăm bác tài dập hiếp từ vinh tử mốc, bằng có lời khả năng ôi tùm đề tầm nấu bên đây chạy cắm, áp hiếp vọt sẽ tăng kênh sẵn công hợp viên bác tế tiền bí. Sự mạng mất lê vai trung bình dạy thà là tập hợp kháng lớn ní, cứ chí bắt bí sao đâm bay Việt Nam, nâng chấn, rộp khánh vị thị đa sài bà nhà sạp một kháng kết, bác góp đôi bác sát tập hiếp. Tò tên ní xung ảnh chương tệ sân kỳ chuẩn, tâm đàn bọ đồ miên xâm khăn xâm khăn môi châm nuôn. Khnong pe tổ thư chụp lộp, tổ kai cư, xa bồ rù, bà thiên kênh nạ xa ra chú rìu, cô nữ dụ bài đi kênh nạ bạc bà chiếc thập bà tay xa rẽ nữ dung chụp buồn. Sự mạng mất lê quả chung, lê khá mạch châm bạc bà thiên kênh nạ cách ca bà rà tê mạch châm. Vì đồng lạc phú, châm bốc rõ tha phì bà chụp buồn, đại ban châm nuôi Việt Nam áp phì bà xê tạc kê xung cung, khnong tràn chân nam cằn lòng. Sự mạng mất xa phía kỳ tưởng bì, bằng can ca dô đăng tùm lục chất nữ dụ bài ta mà rà chiếc đầm nạ tất sản nạc cách chôn khu phú, nị rõ tha phì bà rõ sơ phìa. Rõ viên bác công mô ni Việt Nam nâng kênh nạp bác bà chiếc thập bà tay xa rẽ nữ dung chụp buồn. ធ្វើការជាមួយប្រមខេត្តតែងវៀងអំពីការអនុវត្តបណ្ដាភារកិច្ចអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចសង្គមលោកឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីត្រឹងលឿវាងក៏សម្គាល់លទ្ធផលដែលភូមិភាគទាំងឡាយក្នុងតំបន់សម្ដេចបានលោកបញ្ជាក់ថាតែងវៀងជាតំបន់យុទ្ធសាស្ត្រអំពីការពារប្រទេសសន្តិសុខត្រូវតែមានគោលនយោបាយពិសេសដោយឡែកសម្រាប់ឲ្យការអភិវឌ្ឍជារបៀបលោកឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីសំដំពោភូមិភាគទាំងឡាយចាប់អារម្មណ៍ថែមទៀតដល់ការងារជនជា
cất rộp bò rộng xì thay đập hiếp ai bởi chế chuẩn. Tháng ngày tỷ bì xây hà còn lòng tờ ní, khuất tạc càng lây bởi thiên rốt, thuơ sân nít xếp xa bỏ đồ miến bởi các sạch đầy xâm ra chết, rộp bò bởi thiên rốt, ông bì ca xâm ra tốt cho năm bì bòn mập hỷ buồn. Tâm sạch đầy cầm nát, nẹc đầy chọp cúc miên bêl cầm nát, trời bởi các đặc cục môi chí bứt, bàn bần thoi chọp cúc miên bêl cầm nát vinh. Nẹc tốt đầy bàn sân xâm ra tốt, chân nẹc bàn ạ đồ bọt bạc bị nấy, hồi nát có bàn bẹo cần đáy bêl cầm nát đặc cục, hơi miên xâm ra đầy cây bài khuôn lọ. Chúng bố nạc chọc cúc ông bí tốt bố bởi lối, các bí lạc khăn khăn lớn, nơi trời ảnh ủng hóa truyền rối, các xong vinh nơi trọc giảm bắt đầy bố bởi lối, xong ôi ca bắt bóng nâng ca tập bởi cây xe vơm xem xe tiệt. Các xâm ra tốt khăn ông chân nằm ní, bắn to á án nơi cô ca ất phá lạp đô rồi bác bạc nâng rọt Việt Nam, khăn ông ca chùm rứng nâng ca bia sất mở nút, đôi xâm áp hiếp ôi bó lạ rọt cổ rụp. ขนมเป็ดเทวกาจมวยกระทรวงเกี่ยมในกรมดักจิ้นจุนอเมริกรับมาตรีกระทรวงเกี่ยมในกรมเวียดนามโลกเมืองวังถังเป็นเจ็ดหาประเทศตั้งปีหนึ่งมีนสักการณ์นพิบสหประเทศบัตกาเล็กขนมวิสัยเกี่ยมในกรมดักจิ้นจุนสนับเพื่อกี่ตั้งปีบังเกิดกรอบขันดักจิ้นจุนเพลย์สมอตตอบชอบหนึ่งภายสมอตทอมทอมพระบาทประเทศตั้งปีเป็นเน็ตเทวกาวิสัยทะเลกัมเกิดโปร่งเปลี่ยนดักจิ้นจุนเพลย์อากาศไอ้บังเกิดเชียงหอหาสัมได้ใช้ตาบันอาเทมตีตามดับเบิลกาหนึ
rùm chết chấm nê khách nền thuẫn, công phúng bắt băng bánh tích mặt đón.
môn hạt chấm bóng muối cứ đôi xa cả áp hiệp robot tâm vật cho bắp đôi mà xin lươn chiến nứng đâm lây thọc chiến bắt đán ôi bắt chấm nốn robot tâm vật đâm bán cho bắp bà bây ní trây cách đâm thoi cho rắn hơi dụ bởi chuẩn lên chấp ở rắm lưu bì xay càng nghiên đi tiệt bà chế chuẩn phùm bì nghiệp nẹ ná có sở lãnh robot tâm ảnh đầy bắn tay ca sở lãnh cứ chia đường mối chấp nét ai bắn to robot bán rưu bệnh bán cứ chia đường mối xanh tiệt miền tây này đi chậm đáp bản đó, tớp nộp sao chóp nâng cây đầm bành, rì ẻ dù bà chuẩn, mình sẽ chạp bà rầm lời. Granat mùi bà tiền bà vệnh bà hài mùi mét, trời chậm này bèo đặt tự bây tháng ngày, tớp lục sợi tráng, thập anh ngược sạch. Tên ní, gran tè chìa bà kà phì nhì xa mạnh bà nọ. Chúng bố lùm nòm bà kà phì nhì xa mọc xa mạnh, lùm nòm bà kà phì nhì bà rán, đập bấy thập anh bàn granat mùi mét, mình ai kịch tam tháng ngày nửa tế, bàn tay kịch đôi xa bà đá rộp khai. Nụ cư mình toàn đi dây tế, mình mến đã ná, có ai chạy thập anh nụ tế. Đó chứ nế, xâm phốt thập anh mở phát tiền, bê lụa vĩnh, ban tài bì rôi bọn đông bọn nọ. Thu nhập quá ít. Trong đầu tích bê, hai ca nghĩa của trận đại, đó chứ nế, nẹ chồng đoàn cõi, mình cho chặt thơ tiết. Rồi bọn thập anh chọc bắp, bè bà bây này, thật nơi cồm xâm biết căn tài khăn đôi can bì bàm chân nằm mốn, can thập anh đôi mà xin ban phụ tù lần. Mình toàn đi dây ẩm bí xâm vật cho bắp đôi mà xin nơi cần lãnh xến, bệ đáy bà cổ đoạn đầy ở tên thị chuẩn, nơi tay trực ban kê chặt tục thai chia xâm vật cho bắp chăm. Phía bà sạp bình sạp bờ ní, thua ôi xâm vật cho bắp đê xâm vật có ban thập anh giang bà nít, bà chia miệng đầm lấy xâm vật khả tờ bình. Thập anh đổi đầy bây tháng ấy, ban mùi phát tiền lựa ban đầm lấy bì rôi bọn đông, mấy chè tài bệnh thiếp cho mùi, mà xin thập anh. Hà sắp học sắp mét khá nông mùi tháng ấy, vì khá mệt đất anh đô tê, mà xin trở tệ ăn chiếc đầy, đáy thua lọ chiên. Sa hạ con đầm anh xâm phốt chọc bắp chấm mê nghiệp, rô cực mật dự bái, đập bấy rô bọt đầm anh tiện tiên dù bà chân xin ông bần tò. Bạn tại nơi bệnh đáy bạc chồng nôn rập bác nẹ đập bánh xâm phốt chọc bắp mình xạ xâm nâng ca khách khâm bằng tránh. Cứ mình ai tiện tiên dù bà chuẩn oi mốc bạc gọp vị chia chi viện này. Tạm ca bàn xâm an thà, khả nông phung bà chỗ bánh miên tài chiến đập cổ xa bọn nó để nâng bạc gọp rập bác đập bánh bạc bây này. Làm sao được cái thua chẳng nà đập bấy miên tầm rình rập bác dưỡng từ căn tìm xã an tạ chia đập bấy phân nhiệm bà rợt tế nâng phân nhiệm tì cơ rộng đăng thà tầm rình thập ai đại đáy dạng nà khá lát tớp lực cầm phố đầm lấy rập bác tầm rình hạt thạc căm. Bên chạy ở chấp bác rô viên xâm bột chọc bác thập ai đòi hạt thạc căm chung muối thập ai đòi mà xín đập bấy tam rực dạng nút đập bấy ai ăn phía đầm lấy khó khăn nế nâng bóng cơn đầm lấy luộc nước cư chìa rô biếp đập bấy bóng cơn bạc châm đồn oi sắp bạc có sạp chóp tên nâng rập bọ đập ai bạc bây này nế chìa tự đời đợt ai xâm rạch bán bước nếp bê thamay ní phùm đập bánh mây nghiệp tay tay chìa cổ đời xâm rạp phân nhân tên sạch chó bê tự đoàn ninh thuẫn hỏi nơi tay mình đẹp tên sạch chó trong nay lời thèm đập bấy tinh cổ nạp thập anh đại thập anh đợi đầy. Về tất cả phần bị phục lúc tì cổ rộng bộ răn hội án. Chị cho răn lớp, ban chờ rưu đức dịch tì cổ rộng bộ răn đọt tẹp tiếng, ổn đẹp ổn đồn bộ phút bị phục lúc. Chị còn lấy thoa trúc đọc chuộc chất bộ phút rộ bắp nhiều tệ sẽ cho. Khân nông rịa bê lý cho năm nay ác xoăn chung người COVID, bộ phút sắp xài nâng quyền trung quan ổn trả chết đọc miền đọc lại chờ răn, ban chờ rưu đức. Đồ chí, thật khân nông tốt mập hay bàm tì cổ rộng tệ sẽ cho ổ chạp bộ phút bị phục lúc cho năm bị bọn mập hay. Tốp đập răm tì cọng ọ chà bóng phốt ạ xí chân năm bì bọn mập hơi muối. Cô đáy tì cọng bọp thoa chiên mô kê nơi ạ xí chân năm bì bọn mập hơi muối. Tốp đập tì cọng rẻ tét nâng bạc đệ xoăn thả rạng cách lọ bóng phốt bì phốp lốt chân năm bì bọn mập hơi bí. Hơi cậu chia còn lành muối, khăn ông châm nóm còn lành ăn đẹp ăn đồn bóng phốt bì phốp lốt khăn ông chân năm bì bọn mập hơi bí đầy. Hơi thamay ní, tì cọng hồi án thật khăn ông tốp bún. Chia tì cọng đại kê sở lãnh bình chất bằng phật bì phốp lốt, á sáy tụa sản vật đầy tệ sẽ cho lê xua bạc cả. Bạc cả nít bàn sọ ở khánh thà, tì cọng hồi án, miền phiếp tệ tiên chuộc chất chung bốp nhiều tệ sẽ cho, nâng cọng hôn tệ sẽ cho tăng lái lơ tu tên sạc con lột. Bồ rung bồ ràn đôi lại giang ni bà tê chân, anh đáy ảnh đúng đôi tì cọng về ni đi bà tê Italy, nâng sàn tràn đôi kia chư ni bà tê Hồ Lan. Tiếng lúc, cứ chia à rộng các nạp dược bàn ở bát nẹ tế sở chà. Bê đại mốc đo tì cọng bổ răn hỏi an, chia cân lành bàn bà sát thần điểm thà, chia tì cọng miệng kia thần điểm.
Đôi chân hơi, mình mến cho rương chạy đoàn đưa tì. Bế đà châm nộp hiệu tế sở cho khả nông đăng kà bà tế. Trò lọc một lên tì cổng hỏi an ca lạng giang rõ hát. Cô bì Việt Nam, bàn bác lân vĩnh, bàn nà xa căm mập hiệu tế sở cho cô bì rì dạ bệt là dù cho kèng. Đôi xa ách thịt bốn nê a xong chùm ngữ rìa thập bạc cơ vị đọc bởi buồn. Khi em kết thà, cả lại nít xa ách nà, đôi miên bà tếp bổ ràng chìa chà ràn, khi nhóm miên ả rằm thà, bất chìa miên sâu vật thịp hiệp nà, hai miên xa căm mập hiệu chìa chà ràn, ai chi tuộc lên nơi tình đi, đa lên chung vinh tì cọng bổ ràng, tơ tinh xâm phẻ rẹ, bất chìa sập bài rì rì nà. Phiếp lý thơ lô âm bi bản đá đàm lại tất thập hiệp, tê sập hiệp. Vóc bà thua, bà rì thàn, xê và kèm. Kế chìa lạc khả nạc bi đề chạy đã chui tì cà rong hỏi an. Chìa bản tò bản tốp từ tuột bàn biên rồng vôn ơn trả chìa đã miên đàm lại chìa chà ràn. Tì cà rong, đại miên bạc đê xanh thà ra cách lạ ọ bồng phốt đàng đáp. Nà lơ bì phục lô khả nông chân nam bi bòn mà phì bì. Chìa càng lại mùi khả nông chùm nam càng lại. Anh đại ảnh đồ bóng phát bị phụp lô cho nam bì bòn mà phì bì. Hai thamay thamay nít thắc năng top 4, chia tích rong pinh chất bóng phát bị phụp lô. Bà nà biên ở rồng vòn tiếng lúc, đại tranh tùm nua khâu trứ chung bố xã công tê xa cha. Thuê giang nà ra xa con được hiệp nâng thuê ai can tài là ai chiên tiệt. Ai lần nít bà nhà đã chen cư tha hỏi an. Trời tại áp hiệu vót chú bút tờ rốt tê sở cho bài toàn. Nâng tê sở cho bà gặp đòi chờ rập hiệp. Tài xa thuê ca chờ rớt trầm trời. Tụi bà chìa ban cực rộng dàng tân rừng. Tam tùm rốn bê tê cập hòn bì xét cả đòi. Bàn thái tì cực rộng bộ răn hỏi an sắp tháng ngày nít. Mình cho kèng đôi chìa xa rạc bình tì nửa tì. Bàn thái bà chìa miên phiệp rù rửa vước trầm trời ách thịnh nì tì cực rộng bộ răn. Nơi tì nút xa cà mập hiệp chìa bập hiệp bà chăm tháng ngày rô bà bà chìa chùn. Nơi tái bà bật lãng chìa thoa mà đà. Bàn nà bò xâm bờ xâm liền, nâng chẳng vắt nê chi bộ phiếp tiền ní, rương bình chôl khí nế. Bằng cách bàn chìa thi cơ rộng bộ răn hỏi an, bà gặp đòi cọc đáu, rù rì, rẹ tẹ, sạch nàl, sàn trán, nâng ảnh đạt ảnh đồ.